kas fes haus kom xav xij. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Pov Xyooj yom. Hmo no kuv yuav los tham txog hais tias tus kas fes haus kom xav xij nws muaj cub di los yog yam zoo rau peb li cas yom. Tus kas fes no nws kuj xam maj, yog koj haus ces kuj xam maj pab rau koj rov qab yuag, koj rov qab tsis muaj cov qhaib mas ua rog rog ntawm koj lub cev, tsis muaj cov roj ntawd ua rau koj yuag tau, koj rov qab xav xij cov nqaij, koj cev nqaij rov qab dawb zoo nkauj tuaj yom. Thiab ib qho ntxiv nws kuj pab tau rau koj ib yam cov neeg nws mob ntshav siab ntshav qab zib loj nce mus kuaj nce siab siab lawm no los nws kuj xam maj haus tus kas fes no mus kuj xam maj nplas nploos rau pab rau ntshav siab ntshav qab zib rov qab nqis los pob kab tib li qub yom. Nws kuj tsis nqis qis tshaj tab sis nws nqis los pob kab tib li qub thiab. Ib qho ntxiv nws kuj pab tau rau koj lub qhov muag yom, nplas nploos xaim tas ib yam li tias koj saib saib xov tooj los yog niaj hnub mus ua hauj lwm ua rau mob mob qhov muag, qhov muag xem xem yom. Yog koj haus ua rau koj qhov muag pom kev tseeb tuaj thiab ua rau es koj kuj nplas nploos tau koj cov xaim tas cov hlab qhov muag kuj rov qab zoo ua rau koj tsis hnov mob qhov muag tsis hnov xem qhov muag. Ib qho ntxiv nws kuj zoo rau cov tib neeg es nws ua hauj lwm hnyav hnyav los yog ua hauj lwm sab sab yom, es haus kom yus hnov ib ce kaj ib ce xoob ua rau yus tsis hnov sab tsis hnov nkees, yus nquag ua hauj lwm thiab nws kuj pab tau rau cov tib neeg mob mob laug ib yam laus laus es mob mob ib ce yom, es tsis khoom zaws li, mob mob ib ce no ces haus los nws kuj xam maj pab tau rau yus ib ce kuj rov qab zoo thiab. Nws kuj haus pab tau rau cov tib neeg ib yam li mob taub hau, npaj tias taub hau hnyav hnyav na yom, yus hnov tias yus taub hau hnyav luaj li no yom, ces yus haus cov no rau ces zoo nkaus yus taub hau yeej sib tuaj thiab yeej kaj lawm no mas cov kas fes no na yom, ces nws kuj zoo ntau yam. Cov kas fes no nws tsis muaj thaj nab tas nyob rau hauv na yom, nws tsis muaj thaj nab tas, nws yog tsim tawm los ntawm noob taus dub noob taus daj, xam qhov rav ceej tej ntawd xwb na yom, ces nws tsis muaj thaj nab tas nyob rau hauv. Yog tias nej leej twg xav kom yuag, xav kom xav xij los yog tias kom cev nqaij nws dawb nplas nploos rau yus txoj xaim qhov muag los yog xaim tas tej, thiab ua kom ntshav siab tsis txhob nce siab siab es kom los pob kab tib li qub xwb no ces hu xov tooj ncaj nraim rau kuv, kuv tus xov tooj yog 02077493198. Ntawm no kuv yog Pov Xyooj, kuv nyob rau hauv Moos Xais Tha Nis, Nab Qhua Luam Vias Cas no. Es nej nyob rau teb chaws dab tsi, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws Nyab Laj los tsis hais, nej nyob teb chaws dab tsi los kuv xa tau nej txhua lub teb chaws los yog hais tias txhua qhov chaw muaj peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob ne yom. Es ntawm no kuv yog Pov Xyooj, kuv muaj lus ua tsaug ntau yom.